Pakes avontoer. Witst noch dat pake juster fuortgien wie? Om't er muoike Doet en omke Willem praten heard hie? Willem! Willem! No, Willem, dan kin dat keammerke fan jim heit, dat kin wol moai foar ús opknapt wurde. Hie muoike Doet sein, sa lûd dat pake it hearre koe. En hy tocht dat se fan him ôf woene. Mar soe dat eins wol sa wêze? Miskien hie er it wol ferkeard ferstien. Ja, dat soenen omke Willem en muoike Doet dochs nea dwaan, pake? Tocht ek Bear Boeloe. Lykwols wie pake derfan oertsjûge en hy woe fuort. Ik bliuw hjir net, jonkje. Pake is net gek. Ik gean leaver fuort as dat ik dêr bliuw. Seit er brimstich. No, pake, dan gean ik mei. Mar wêr sil de reis dan hinne? Willem! Willem, Willem, wolsto ris even sjen Wat jim heit allegear útspookt, want ik ha it no sa drok mei it himmeljen en mei it opromjen. Hy hat al in hiel skoft net fan syn keammerke ôf west. Wat soesto ris even sjen kinne wat wat er der allegear docht? Ropt muoike Doet, wylst se bûten de kleden kloppet. Wel, no ja, ik bin oars ek drok genôch, ja. Bromt omke Willem. Ik sil wat meitsje foar heit syn nije keammerkes, jo. Mar goed, ik sjoch wol wer efkes by him. It is op lêst ek myn heit. Mar wat in skrik as bliken docht dat. Wel, deule, heit is fuort. Doet, kom, kom, kom no ris. Us heit, hy is net op syn keammerke. No, no, no moat it net raarder. Is it der net? Ja, ik begryp der ek niks fan. Wêr is dy âld man? Ik ben, dit hie my ek wat. Omke Willem is al hiel fan it sintrum. Wel, ik moat sykje. It is myn heit. Wêrom is er fuortgien en wêr is er hinne? En hy praat yn himsels wylst er op syk giet nei pake Grytsen. Mar wêr soe dy wêze? Ja, jonge, de bosk, moai hè. Al dy prachtige beammen, sa heech en âld. No, no ja, hiel, hiel moai hear, dy beammen. Eamelet Bear Boeloe, dy't Sa as jim witte hiel oars oer sokke saken tinkt. Heksen, seit pake dan. Heksen binne ek altyd yn 'e bosk. Heksen! Bear Boeloe ferslokt him hast. Mar pake, wy moatte ommers nedigeris nei hûs. En ja, dat soe wol wat wêze, want it is al hast tsjuster. Sjoch ris, de moanne is der ek al. Oh, ik bin wurch, jonge. Oh, pake moat efkes sitte, hear. Oh, ik kin gjin stap mear sette. Och ja, de leeftiid, hè. In âld man moat ek net yn de bosken omhingje, hè. Mar ja, as je famylje it net mear yn 'e hûs ha wolle, ja. Pake sit no op 'e grûn. Hy is út de liken. Mar Bear Boeloe is o sa bang. Heksen, flústeret er. Heksen yn 'e bosk. En it is al nacht. Oh. En Oft der ek heksen binne? No, ja dus. Earst mar lekker sliepe dan. En moarn mar wer sjen. Oh. Oh. En foar aanst lekker sliepe.